wakhe kaloku. So mna ndiya kuye ndiyobulisa, molweni sibari. Unani intombi makandivulela impumlo. Hey. Sendiba yena avulele mna impumlo kaloku mna andi-expectanga, khange ndiyilindele loo nto leyo uba yini ngenziwa nguye loo nto leyo. Ndingaqhawulanga mfazi. Ndingakubethanga mlonyeni. Kodwa ke ndiye hayi ndiyahleka. Intliziyo yakho mayicole. Cola nkosikazi. UThixo ubothe wacolele bonke khoza abazinto. Yho hayi tata. Nkosikazi. Kule veki iphelileyo besike sane conference mfazi wam. Ewe tata. Conference ingapha eHamburg nkosikazi. Iyandivuyisa ihlobo ngalo tata. Engwezemnandi mfazi wam. Ubuyibona manje indlela amadodana ebenxibe ngawo. Thina ke befundisi usibonile indlela ebesinxiba ngayo. Ndinibonile. Esifaka izivatho mani mfazi mani. Izivatho mani apho khona kubonakala kundisekile ngwasenkonzweni. Kodwa mfazi senze eyona mistake sekayankulu phambi kobuso bukaThixo. Yinto ngutata ayikhawuthethe. Ushiya abantwana ngasemva sihambe thina siye ngapha siyokwakha ubuhlobo nekhaya laseHamburg ngokwasebutrestweni ngokwasenkonzweni. Baba abantwana bengekho. Mfazi, bekusuppose nesiyenzile iyi-1 njengandoda namfazi. Sithathe yonke ifemeli yaseMacirheni senje nje yawubheka enkonzweni kaThixo. Kodwa noThixo ndiyamthandaza namhlanje mfazi wam ukuze athini asixolele ngeziphoso esisenzileyo. Hayi tata, Ndinethemba ukuthi uThixo uyasixolela. Hayi ndiyathemba tata uzasixolela. Mfazi wam. Ewe tata. Oh, kodwa indlela ebinxibe ngayo ama-YPT mfazi wam. Inene. Uzibona ezazipeliti mani mfazi wam mani. Ziyalayita. Zindilisekile mfazi wam mani. Awu, nkosikazi, wow. Awu, ndathatha umfazi kanene. Hawu uThixo nguncedi mfazi. Hayi, wena ndithi ndivuma ndlela zonke. Awu, ntombi yasematolweni mfondini. Eyo, hayi, Awu, hayi. mfazi wam. Hayi, tata, Awu, khawuyeke mani. nkosikazi. Hayi, tata, hayi. Inene, hayi. Awu, wena ncumo lakho mfazi wam. Usibonile tata indlela esifaneleke ngayo nathi? Hayi. Uhlala nabani phaa kuwe mntwana? Apha ekhaya ndihlala nomama, notata, nabantwana basekhaya. Wena? Hayi kaloku mna bendihlala no-Olady notami yabo. Xa utama ke wahamba ndiyayiva ngo-Olady kuthiwa utshiphile, qha ndiyazi uba utshiphele. Olady wasweleka yena bengakupheleli. Hayi ibuhlungu qha xa uyindoda funeka unyamezele. Yonke into eyenzekayo qha funeka uyinyamezele yabo. Ngoku phaa esikolweni ndakutatsha mani ke ndaqonda uba inoba uneentloni yabo, ufuna undibona la ngoku. Kutheni ungavumanga uba masihambe siyothi uphuma kwesikolo? Hayi, tyhini, khange ndibe nayo itshansi kaloku. Heyi, hayi foni, kodwa uyayazi uba ndithanda njani, uyayazi uba foni ndixolela yonke into yoko. Okay, le laptop ke ngoku uyithatha phi? Hayi kaloku le laptop fondini yabo ndayiwina kwimesi, uyandazi uba ndikleva mos, andidlali. Hayi ndikleva mos, uyayazi loo nto. Hey, hayi ke ngoku, Hayi, yasiyawesi, hayi, wasingcwaba. kho wesi fondini uba hayi, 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 yho, ndiyingcaphephe. Mfazi. Ewe, tata. Abazali bam basemini yabo, mfazi. Ndiyaqala ubabona, tata. Bazawuya nini ecaweni? Hayi, bazawuya, mfazi. Bazawuya ngoku, mfazi, kudala. Okay. Kweli sonto lizayo bayaya, mfazi. Alright. Bawaye, mfazi. Okay, tata. Bawaye, mfazi. Alright. Mfazi. Tata. Ake sithathe lithuba ke sibulele uThixo into ezinkulu asenzele zona. Hey. Yini na mfazi wami? Oh, unyanisile tata. Hey, mfazi. Okay. Manje siphakamile. Asesiwavala la mehlo okolomzuzu. Bawo, siyabulela sonini nanini. Thixo wamathamsanqa. Ewe, ubunguThixo izolo. Ukwanguye uThixo nanamhlanje. Sithi siyabulela ngwele tshetshe sixeko sakaYuda. Uba nalo mndeni umhle kangaka. Ungena wena kwelikhaya ube livumba elimnandi. Xa ngena wena Thixo kuyaphela Nkosi yam utshaba luyanqongaphala. Kungena umoya omuhle wasenkonzweni. Oh sonini nanini ndiyabulela ngale family inhle kangaka. Abantwana ondiphe bona ezantsi emhlabeni. Oh Thixo wam. Oh kude benginaphakade. Amen. Amen. Molweni baba notata. Molo ntombi. Niphilile mama? Siyaphila ntombi, njani wena? Hayi nam ndiphilile. Yho andisedinwe ngakhe ndamlokulula. Yho hayi khawuhambe mntana udinwe nyhani. Hayi bo mama kutheni uzintle ukutshiya apha nje uBhaka? Uzamazela phi? Ungathi umdala kangaka wena umebe uyayazi wena loo nto leyo uba uBhaka umntana akhe uzayazi into ezintle erongo nezirayithi kaloku. Phakama wena, uhlelele ntoni wena? Phakama uyobe uBhaka phaa. Nkosikazi, mfazi. Tata. Hayi mfazi, hayi mfazi. Nimenzani usoso? Uthini uba ndimenzani? Hayi, mfazi. Uzintle noma uyayazi loo nto bana thatha uBhaka ubeke erumini apha azawukhulela khona. Uzintle uyambona uzintle uvela apha, uvela esikolweni. Uhleli ebehleli esenza ntoni emini yonke lo behleli apha? Mfazi. Yintoni umsebenzi wakhe? Mfazi. Sumthethelela tata, sumthethelela into erongo nerayithi, sumthethelela. Lo umntana mncinci akho nto ayaziyo, umdala lo. Mfazi, imbeko mfazi, into yokuqala. Uzintle umncinci usoso omdala. Ngoku akanofika ubeke uBhaka phezu kwakhe. Tata wantoni ubafundisa ntoni tata? Ubafundisa ntoni abantwana? Cause lo mntana udini uvela esikolweni, loko behlala apha emini yonke siyendunye ngamehlo esijongile, sincokola singabantu abadala. Ikofu besenziwa ngubani mfazi? Iphi ikofu tata? Uye. Mfazi, mfazi. Sufundisa ufaka abantwana usathana phakathi kwabo. Usathana umfaka abantu abantwana. Tata usathana otheni uthetha ngaye? Ugqibothandaza ngongo ungixela ngosathana. Ufuna kuthini kanye kanye tata? Mfazi, mangathi ndithethe ubuthetha. Mfazi, mangathi ndithethe ubuthetha. Hey, hayi sisimanga. Thatha lo Bhaka wena uyobeka phaa erumini kakade akho msebenzi wakho apha. Phakama ndiyathetha. Shi, wahlala phantsi. Hey, lo mthathe. Mntakwethu. Hayi ndiyacinga noko kudala ndidlile mna lo mthathe. Ndiyakubona uyacinga loo nto ingqondo yakho ikude. Ikude lo mthathe. Kangoba Ndiyakubona. bendicinga into eyi-one apha kule weekend man, ndiye ndiye kulaa mngcwabo ulapha eThembisa. Ewe tata. Qha ngoku ndiyacinga into yokubana ndihamba apha eCangudlawo. Mhlawumbi zam ziphelile lo mthathe mna. Ngoku ubucinga ntoni ke ngoku mntakwethu? Khawukuncede nje lo mthathe noba uyayazi into yokubana man, njengeebhondi nje ezintlanu bendakwazi ukukhulela nje isahlangu sam phaa kuRasta. Heyi, uyasokolisa. Khawuze ngapha. Ewe, lo mthathe. Uyahlupha mani. Kodwa zade ndithini ke umntakwethu, umntakamama, akho nto ezawuyenza nam ekugqibeleni. Igazi linye lo mthathe, Eish, uyayazi hayi, nawe lo mthathe. Bamba apha, ini. Eke, hayi, ndiyabulela lo mthathe kakhulu. Ndizibone ke ezo hlangu. Hayi, uzozibona lo mthathe, hayi, kudala ngoku. Ngandiphe nje i-5 minutes. Niyenzani? Alright. Eke lo mthathe. Niyenzani? Niyenzani? Nginibhaqile. Ya. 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 Ay, ay. Ya. Ay, ay. Ya. Ay, ay. Ya. Ay, ay. Ya. Nginibhaqile. Ya. Nginibhaqile. Ya. Nginibhaqile. Ya. Usatsho mfondini ngalo mntana wakho, mntana. Mfondini lo mntana lona, mfondini ndidibene naye mani xa bebesuka esikolweni mani. Yeah. Qala ndizawujikela phaa ezikhathini yabo. Yeah. Lo mntana lo ingathi uhlala apha kwesi sitrato yabo. Qha ndilindele ikholi yakhe bendimxelele mani uba ndizawukhe ndiye eKhawashi. Nangiyabonga sabantwana besikolo. Mntanam wena, siyakwazi. Yabo. Awayeki. Hayi mntanam. Hayi, ndathi Bahle mani abantwana. Yeah. Abahle nyhani. Ingathi nguye ke lo. Oh, hayi, message. Khona kaloku omnye umntana iphetha Yeah. Thembile phaa apha ngakwaSpar. Yeah, ndibona. Nawe umntana. Uyazi ke andigqithi nje. Gqitha nje njani? Athi uyandigqiba ezibonke. Uhleli nje. Esifubeni nje ke wena. Yazi. Compliment, hey, mntanam. Nam, nguye. Baby. Ndilapha eKhawashi man. No, ngifike imbide man, kuba ndikulindile. Imizuzu emihlanu, okay, hayi. Ndakulinda man, yabo. Sure. Senje like ngasingicingeni ngisuka long the way from King. Sharp. Othethayo. Uthethwayo. Oh, uyithethe mntana mntana. Awuyithethe mntana. Yabani? Usizwe. Sure, yona man, jonga man. Ufuna undenzele ifeva nento ke ndiphuma kuyo emzimbeni yabo. So ngizayishiya kuwe le moto man ukuyidiscipline yabo ngendlela right. Siyaselana sithembeka hawo. Yo man. Eh mntanam. Ke man. Hayi man litsitsana la ukuthi litsitsana. Yo ingengaka. Ingaka. Yeah. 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 In Bud. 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 Yeah. Niyenzani. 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 In Bud. In Bud. Yeah. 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 In Ja, ne. Oh, Kevin, dadewethu. Yintoni ngoku? Hayi, akho nto wena, qha nto nje. Semhlabeni lapha. Uhle nalo mntu apha, lo uzenza umfundisi. Hayi, ngumfundisi lo mntu. Criminal boy. Yaziwa ndim. Mane zenza umntu apha endlini. Mane tatamisa abantwana ungena inkonzo. Hayi, kho nto apha. Bendimxelela iindaba zakhe naye agcwala. Wazazi uba aliva kahle. Eyo, oh, adawuva. Uyabona le dadewethu, mandikuxelele inyaniso ngale ndoda yakho. Uyava? Uyava ke ngoku? Lo mntu uthengisa ii-drugs, wena uyazi loo nto. Wona imali nje apha endlini. Uyava ke ngoku? Ufuna uthini? Ndiyaxoka. Ndikhula nalo mfo mna iminyaka hleli naye. Ungandibuzi uba nditheni nje. Nditheni emhlabeni. Uyava? Ucinga fanuba ukleva wena, awuzazi uba ungumgqibeli. Ngoba iminyaka ndihleli nawe ubhaka laa mdantsane. Kwanaye uyayazi. Ithena le ntwana? Ntwana. Nazana phi na? Yem, uzova isitori sonke wena. Uyandiva nditheni wena? Andiyithandi into yakho wena uphithizelisa abantwana balapha endlini. Andiva nditheni? Qhako. Yimba iva, yena. Ucinga fanuba uzozenza ibhosa apha kule indlu. Mama, bendikhatsho ndithemba ngobe ndiye esikolweni. Indlela ancokole ngayo kamnandi, mama. Ndithi kodwa ndiphathile ezinye iindaba ezimnandi. Hayi ntombi, zithini? Ndidibene nelinye itsotso, mama. Ngubani ngoku? Uzukile, mama. Uhlala apha etawuni. Etawuni? Uhlala etawuni, mama. Hayi nontombi. Mama. Uweske notata yakhe uyiprincipal phaa kuthi esikolweni. Esikolweni, mama. Andisavuyi mntanam. Andisavuyi. Yena into yoba uThemba ufunde eyunivesithi. Heyi, akamhle mama. Uwesi urobhozile. Urobhozile? Urobhozile mama uThemba. Amafrerha la? Mama. Akamhle mntanam, sendinombono wakhe. Ngothi ngekamboni. Unjalo ke wena ke Tholakala. Sendinombono, senifanelana. uThemba. Kaloku mama uThemba njena ndiyamthanda kwaye uncokolana kamnandi. Into about uncokola, uyabona uThemba uhlala phi? Andifuni ukubona mntanam usafarisha uhlala kwezaa ndawo uThemba ahlala kuzo. Urayithi lo. Ngoba uyayazi uba xa uhleli nawe iza uyayazi into oyifunayo elifini. Uzathini eladlakadlaka wena ehlala ebozini? Oh, hayi kodwa mama ndimthanda ngoke. Hayi kho belobolo ke ngumntanam ke ngoku uya abantu bayakwazi ngumntanam. Nawe uyohlala eposini. Wena awukwazi kaloku mntanam ngathi ngoyeke ladlakadlaka andifuni tu. Awukwazi tu, awukwazi. Khandixelele ke ngalo umtsha uMr Marobhozo lo. Hayi ke mama sana akamhlanga uyibisi. Yelo mama. Oh thanks God, andisavuyi bawo. Uyayazi cream. Nale kofi ngathi iyaphela. Yhu ntombi andisavuyi mntanam. Ha. Iindaba zandibazisa umtshakazi mntanam ungabi late esikolweni. Bye bye ntombi. Bye bye, bye bye. Yhu uyakuthanda uba mama va. Okay, mama, bye bye. Ungabi late, uba ukhawuleze, yeva. Okay mama. Undusele kuye. Yhu andisavuyi. Eyi Cirha. Mfazi. Ndiyahamba ngoku. Ndineladinga kaloku nalaa mlumbi. Mfazi wam. Ndifuna umsebenzi. So bekuthiwe ndifike ngexesha kaloku. Uyabona? Ndizawuphinde ndibuye kodwa. Alright. Mama, ungenokwazi ulinda noba nguwani ke at least uzintlada kuye esikolweni. Ube ngone ke ngoku uhambayo ungahambi kwangoku. Kusejonge ixesha lisavuma. Ngoba kutheni? Hayi bona mama, hayi ndiyakhumbula at least sispende some time sobabini. Ndiyacela torho mama. Jonga apha wena, jonga apha wena. Umsebenzi wakho awufundi uhleli apha endlini. Ndithi xa ndifika kuklini apha, uyabona kunjani? Xa ndifikayo mna apha ndifuna ufika kuklini. Uyeva? Kuklini uphekile and andithandi into yoba ndimatanisa noZintle. UZintle mncinci kunawe. Sas? Dad. Yeah. Ndiyakulonzuki. Ebetheni nyo. Engathanda uklina apha endlini? Ewe. Awutshayela apha erumini. Hamba, tshayela apha erumini. Soso. Soso. Hayi man, Soso. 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 Hey, my size. Hey, hayi izawuthi gqemzuzu. Hey, ngathi yiyo. Hayi my size yiyo lesiyisiza ngayo. Ndiyakwazi. Bazixelele. Iwani nje ngiba haya. Eke. Ne choice. Yandazi kaloku ndi andina choice. Kumele ndithini. Hayi dume dumdayo. Otherwise hamba jonge lawe. Abantwana nje. Sikhona izinto endinayo. Airtime uzotshilo umuzi wathi uyaxela. No man. Airtime uyayazi. Ya, ndikulungisa nam phaa esikhathini yabo. Ya. Hayi grand bro. Kuba grand. Yeah. Otherwise nami ikhona into endizamayo. Lo mntana uphelele phi nalo mntana waseGinsburg? Thini nto yakho nalaa mntana? Otherwise nawe ndidibene naye ebesendleleni yesikolweni. Uyabo? Emzuzwini wonwabile. Isike kwathini phi? Ophoma akugqibeki. Abugqibeki. Phofu ndiya-understand abantwana ke banje mani kubone la silala sithethe into enye ivuka ngomso into asethethe loo yayibo abantwana lapha jama nethu phofu kanintsi amangesi athi zinintsi intlanzi lona yena umntana busithi uyafika ingathi usuka ngapha koomatraskayo. Hayi yabona lo ke nomntana ingathi lona mani size ma cha ndifonela leyo yam esenezotraskayo bonke abantu ingathi ngeza ngapha nje. Hayi ndifuna uva into ezinjalo. Untati mani ndikhaphe xa yabo sure. Mem phambi kwacinga uba bazawuthini. Uxolisa njani? Icacile mos into kuqala ngoyenza, usoze uyenze phezu kwesofa okanye uqhelile. Uqhelile uyenza, ucaba uxolisa phezu kwebhedi ngoku ke wenze phezu kwesofa. Okay, ke ndikulindile ke mfazi. Kodwa uthi ungalindi, ungathi ungalindi. Icacile mos iqhela ukwenzeka le nto. That's why lo mntana ethule kangaka. Cause uyayazi uba izinto uzenza kuye. That's why engathethi. Ipheze njani? Yazi mntakwethu benyanisile le beyithetha ngawe. Ndimele ntoni, Cirha? Cirha, ndimele ntoni? Uthi ungumfundisi apha ushumayela ilizwi kanti ngumhedeni wena kuqala. Yintoni uyenze emntaneni, Cirha? Inene mfazi. Cirha, ngamanyala atheni uyenze emntaneni? Umbona wam lo. Umbona ungenaphi into esiyithethayo? Nkosikazi, anokodla amantshontsho jikatyiwa ngikheshe ndikhona. Ngoba kutheni, Cirha? Mfazi, ubuphi mfazi wena? Njalo bendiphi bendikuxelela mos uba ndiyaphi? Umke xesha phi usuka apha endlini? Khona uba ayinandaba indaba yexesha, icacile. Sutshintsha itopic ndibasile nto siyithethayo, yiyeke uba bendiyephi. Jonga, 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 mfazi wam. Ungakulimulo lathi. Sendiyenzile loo nto, Cirha. Mfazi. Cirha, sendiyenzile loo Mfazi. nto. Nosubona uba mawuthini. Mfazi. Uqhelile ukutsho wenzeke. Mfazi. Uqhele ukutsho kwenzeke, Cirha. Mfazi. Ufikele esitopini ke apha kum. Ufikele esitopini apha kum, Cirha. Mfazi. Ngamanyala ntoni loo nto owenzayo apha emntaneni? Mfazi. Oh, betha ungo. Ubetha ungo. Phuma, phuma, Cirha. Cirha, phuma apha. Cirha, ndithe phuma apha. Utheni ndizabhikini zakho, ungavunqela bhikini ungashiyi. Hamba, Cirha, phuma endlini yam, Cirha. Cirha, phuma endlini yam. Cirha, phuma endlini yam. Phuma, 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 phuma. Kanjani ngoku mna phandle? Kaloku besendimane ndingaxeleli kuba akafuni usiko enkonzweni. Akafuni usiko enkonzweni? Le into yenzileyo ingaphezulu kokuba makasikwe enkonzweni, le nto yenzileyo khange ndicingele. Akho nto indenza umsindo njengangapha. Uyabona ndikhulelwe.